İki ukrain arbiyi keçken kün devamında ATO zonasında yaralandı. Bu çırmalıq yanında Ukraina Silâlı quvetleriniñ mevzimlerine cenkâverler tarafından açılğan atış neticesinde oldı. Mariupol yönelişinde vaziyet eñ kergindir, dep bildireler Mudafaa nazirliginde. Rusiye ücretli askerleri Maryinkağa ücüm etmege devam ete. Mında 30 minanı uçurğanlar. Pavlopol, Şırokino cebesiniñ qısmında ağır silânı qullanalar. Ög saflarda zırh tehnikası ve snayperler tura. Duşman Krasnogorovka, Troitskoye ve Novosölovka Novayada sulh rejimini bozğan. Lugansk yönelişinde atışlar biraz tındı. Mında terroristler Stanitsa Luganskayada hafif silânı qullandı. Novoaleksandrovkada mina atıcı ve BTR qullanılğan edi. Donetskiy naprâmok. Donetsk yönelişinde cebe boyunca işğalciler ağır silâlandıruvını qullana, mina atıcı, toplarnı, Grad-P tertibatını. Tünevin mevzimlerimizge qararnen 90 mina ve tahminen on adiy ve reaktiv alet uçurıldı. Qayd etmek kerek ki, adetiy sıcaq noqtalardan, Verhnetroitskoye, Avdeyevka, ve Peskiden ğayrı, tünevin Troitskoyede Gorlovka ve Yasinovataya arasında, Nevelskoyede vaziyet kergin edi. Duşmannıñ nişanı altına vatandaşlıq obyektleri tüşti. Duşmanlarnıñ ücümi neticesinde Avdeyevkada bir qaç şahsiy ev bozuldı.